Bu muzeyga научный сотруднигинен үөсүн билелибин. Орта халымалуһун ойһорда хаһагас халлаананныгар кыраайы үөрэ тәртүмэлгэ өр лапти Фигор Семеновы гытта бииргэ сыбыллаах түгүлэлээбит Винокурова Анастасия Иннокентьевна. Бутиме коллекцияда мен коллекциям болар. Икки тыынчаттан тахса тимэхтэртэн оҥоһуллубут көбүөрэ дьон болгомсутун тардар. Бииребилин ыла турар. Манна түң булып тимактар бардын холобура бу алтын тимак. Балтын тимактар бардын оюлаахтар. Манна бааллар түң былыргы алтан тимэхтэр, аҕабыы тәрээсэтин тимэҕэ, үрүн көмөс тимэхтэр, уонна да элбэх биир даҕатыыламмат тимэх äгэлгэтэ. Орса этимак макса тыынча төсү септүн икки арастына форма. Анастасия Иннокентьевна тимэхтэртэн коллекцията түмэлгэ экспозиция буолан дьон биһиребилин, хайҕабылан ылыан ылар. Бу этимак муннарна интереснее бит. Onların ben bileklerin sinamın nefsi bir ilişki bir kontrol ederim ki hatta soğuk olacak sanırım.